Análisis y opinion. Entrevista cu. Pa informa bo den tur topico. Entrevista cu. Objetividad ta nos mision y nos vision. Entrevista cu. Politica, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu. Di tur un poko. Shonan felis anochi mi tei mi tei mi tei wak mi paga e televishon aki pone ku nan un tiki pa nos por ranka sali felis anochi pa esnan aki na Hulanda i un felis merdia pa esnan aya na Kòrsou nos tei awe un bes mas den un programa mi no sa unda mas saka energia dianan aki pero mi a topa un gai Gino yu mi wòl ei kisas e gai ke nan mi energia wak. E kaya ke nan energia dia nan ke yera mas programa awe mas awe mi ta hasi programa mañan ku Dios ke mi ta bole hasi programa mi no sa unda mi a saka e energia aki trahando pastechi ku Johnny Cake ku konan aki pero nos ta ei awe nos ta bai kombersa ku Suzy Camila Römer parlamentario pa Manpin Parlamentarionan di mas skerpi ku tin aktualmente, nos no por ta spera otro. Laga mi bis'é promé ku mi yama e bon bini. Mi tin gana di mira atrobe komo minister un dia. Kere tur programa mi ta bisa mesun kos ei. Ayera den programa ku Raitel mi ta menshoná ken hendenan ku mi a yega vota p'e den mi den den historia. Anto boso sa, mi a lubidá di menshoná ku mi a yega vota pa señora Omayra Leeflang. Ku imaginá bo anto m'a bis'é ayera den programa pa mi mustra e openheid ku bo por ta den publisidat siendo ku bo ta kritiko riba tur hende. Ami pone mi mes den kamara pa mi papia kosnan aki ya ta keda riba mi nòmber. Si mi ta kritiko tur kaminda pero tòg mi por bisa e kos manera e ta tambe. M'a yega e vota pa tal hende pa tal hende sin ta nifiká ku mi no ta kritiko riba dje. Masha simpel mes. Awor mi ta papia ku Charles Cooper un rato awor, mi ku no ta app un rato awor. Ku e dos kek riba djei. Mañan Gino ta bin p'e. Mañan Gino ta bin p'e. Pero krítiko riba dje, pero masha bon mes kuné. Anto e kos mi ke purba pa nos hende nan siña. Sa kon? Ban ban diskutí, ban dialogá, ban kuestioná. Ban ta skèrpi riba kos ku ta trata pais. Pero keda ku rèspèt pa otro. E kos pa mi ta importante. Asina si, si. Keda ku respet pa otro. Nos no mester bira enemigo di otro, nos mester bira personal ku otro. Anto den e programanan ku bo ta notando e dianan aki ku mi ta hasi, mi ta purba na, bo sa, primi un tiki riba dje, mi sa ku riba nos Facebook e diskushon tin ora ta sali fin man, nos ta purba mas tantu posibel pa kontrolá esakinan. Lastimamente tin hende ku no ta komprendé, nos ta disidí despues di warshuna, despues di purba na trèk nan tòg bin ku nan den den gerele manera nan ta bis'ele, bo ta ña bo tin ku despedí di nan, pasobra no ta dushi, no ta niun tiki dushi bo tin ku despedí di niun hende, pero ora bo ora bo manera awor ati nan ora mi a pone e flyer di Suzy, un profil fake bon bon ta e gana di bisa dun'é tres pasito, ta kens bo ta, ta hende kabes bon bo ta, profil fake, bo nòmber ta bon bon. Dun'é ki no di tin? Pakiko nos tin ku yega na e nivelnan aki di komuniká, di atendé ku otro? Pakiko? Kiko nos ta gana ku e kosnan aki den un komunidat chikit asini? Sea bo ta na Kòrsou òf bo ta na Hulanda, unda ku bo ta, nos tur su kurason ta bati pa e lugá ei. Nos tur ke mira Kòrsou mihó. Ta tin un mas tambe, pero mi ta kontento ku el a, el a, el a m'a kuestioná tambe, el a delete su komentario. Hopi bon ku el a hasiel. Esnan ban purba di ta un tiki mas humano ku otro. E parlamentario den oposishon e ta wòrdu pagá 12.000 leldu pa luna, segun mi ku un par di kos mas aserka ku tur su otro ta bia tambe tur su konan, p'e hasi e trabou di ta kritiko riba gobièrnu. Pasobra si sinta den oposishon chupa dede, anto e tambe nos ta reklamá. Ke men ban, ban purba di ta tòg un tiki mas konstruktivo, ban purba di ta tòg un tiki mas ku bista pa mira e pais bai dilanti. Anto, pa bo ta konstruktivo no ta nifiká ku bo no mester ta krítiko. Bo mester ta krítiko riba kada un parlamentario, krítiko riba kada un mandatario. Ami ta krítiko ta hasi riba medewerkernan. Boso sa toch, pasobra nan tambe ta gana plaka di, bo ta sintá na Kòrsou, bo plaka di belasting ta paga e señora p'e tra, anto bo ke bisa dun'e tres por, ta kens bo ta? Bo kabes no por ta bon shon. Pero en fin, esei ta pa nos introdusí, Susie ta e kaba sintá den su kantor, nos ta ban kòmbersá kuné promé bia komo parlamentario, pasobra tur bia nos a kòmbersá kuné tabata den kampaña últimonan aki, Anto awor di aki prome bia komo parlamentario. Susie, felis mèrdia pa bo na Kòrsou. Kon ta? Bon, bon danki. Felis anochi pa bo i oyentenan bonochi òf bon tardi. Si. Susie, kon ta e lokual ku mi a splika ei? Kon ta ki atakenan ei? Kon boso ta deal ku nan? Boso tin ora mi ta mira poko hende ta poco kos riba social media, pasobra mi mes un hende manera abo ta pa ki nodi bo tin? Ya, wak, ki nodi ta e amor ku bo tin pa bo pais, ku bo ke mira bo pais bai dilanti, anto ta p'esei bo ta drenta politika i bo ta bin ku sugerensianan pa solushonnan pa hende ku ta biba kinan. Awor tin hende ta asina fanatiko ku manera bo no ta di akuerdo ku nan, bo tin un punto di bista diferente, nan ta disidí ku ya, mester duna bo tres pasitos of bai cas bai sosega bo curpa of tur sorto di ofensa pero nada di contenido. Anto segun bo ta den politica bo ta siña eigenlijk di biba cu nan pasobra ki otro bo ke haci. Anto tin ora nan ta pasa strepi, mene recientemente na Hulanda mes polis a detene un hende cu a pidi pa mata prome minister. Esey tabata den cuadro di ku minister di Finansen, ex minister di Finansen Silvania a baha, anto e rei bo ta mira un fanatika a do di e minister di Finansen ku ta di e mesun partido ku señor Pisas ta gewoon pidi morto pa señor Pisas, anto bo ta bisa ya pakiko? Pero ta asina bira, dus bo ta siña biba kuné pero tin bia ta bai muchu leu anto e rei ku rason hustisia ta drenta meimei. No, e sigur sigur. I mi ta spera ku nos por yuda konsientisá. Ni maske bo ta sostené un partido, esei no nifiká ku bo mester ta kontra, bo mester pidi malu pa e otro hende. Pasobra al final bo ta traha trabou ei pa e pais al final. Anto, manera ama purba na hasi el último dianan aki bisa, nunka mi a yega vota pa bo Susi, pero Jesus mi tin gana di mira bo bèk komo minister. Sí, pero bo sa, e ta, e ta straño pa mi ku nos mundialmente, en no na Kòrsou so, bo ta mira na Hulanda, bo ta mira na Merka, nos a zak na un nivel di konsiensia, dus no konsienshi, geweten, pero konsiensia, bewustzijn, ku nos no ta krítiko den e sistema salú mas. Por ehemplo, No. mi ta den oposishon, pero no paso mi ta den oposishon mi ta kontra tur kos. Anto, asta koleganan, por ehemplo, di MFK por bisa bo esei, ku tin kos ku mi ta asta pensa duna solushon, lo por hasié tal manera. I mi tin ku bisa ku no ta tur kos nan tampoko ta kontra, pero sino komo oposishon nunka lo bo por pasa un lei, pasobra bo no tin e mayoria. Bo mester tin Hende den e koalishon tambe ku ta sostené e pensamentu ku bo a ekspresá den e lei. Ke men di un òf otro manera ta biba efo ku e koalishon mester ta di akuerdo semper ku tur kos di e gobièrnu, anto bo ta ripará ku tin ora no ta asina. Anto ku oposishon mester ta kontra tur kos di gobièrnu, anto bo ta ripará ku no ta asina ku oposishon tin lei ke ta bota pro of proposicion ke ta hasi pa un solucion. Ke men nos mester bira un tiki mas trankil den wak ta kiko ta e opinion ku hende ta bini kuné, anto stoi wak tantu e persona di hende, ban wak e eshonan un poko mas. Ok, esei ta sigur sigur. Mi ta spera, mi ta spera nos yuda, segun ku nos ta bezig yuda nos hendenan pa pa bo sa grade up anto ta mas critico pero toch si constructivamente y bosnan den parlamento tambe spera bosnan por keda mantene e nivel ey mi kere abo señor Girigorio ta un mas cu cada bes ta haña cierto atakenan seishen kilo cu kico al final e coy ta gewoon sin nivel sin nivel total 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 tin vonnis den e caso tur cos Siendo Kaiserraad toch? Pa Como e di? seishen, e caso di seishen kilo Sí. el a wordo persigui. Sí, sí, A sí, cu sí, e sí. hendenan cu tabata envolvi ke men ya ta un manera pa keda riba e hende, anto kico ke bisa seishen kilo? Ke mi ke men Sí. nos no ta bay Sinta na dilanti noti, sinta na asina. noti. Mescos cu Luigi van Eyten tambe. Kico ke bisa un cos, un homber cu ta lesa, un homber cu ta documenta, ta bisa el a yora den, den, delante di camera un biaha. Ken no a yega yora den nan bida? Pa colmo, pasobra un un campaña ta emociona bo masha hopi mes, anto ya, eri bo por, en berdad bo por yora. Sí, sí. Susi, ban pa nos temanan di awe, m'a invita bo pasobra cu enkele prome mi di mi ta mi ta duna bo diki mas espacio bo climatisa den e trabou, mi bo lo bin cu bo den programa. Bo ta corda den e programa cu mi a take over pa Nelson den campaña, m'a bisa bo nos ta bay pasa berguensa despues di eleccion? Sí, bo a bisa mi e kos sí. Bo ta kòrda e kos, bo ta mira e bèrgwensa nan kuminsá sali awor aki. E bèrgwensa nan kuminsá sali awor aki. Awor, ya, mi ta spera di kurason e kos aki suavisá mas tantu posibel, pero tin kosnan ku nos mester haña sa nan sí, nos mester sa e bèrdatnan. Anto nos sa e bèrdatnan aki, mi spera ku nos por hasi nan otro próksimo bia. Anto, mi ta laga esei terzijde awor aki, pa nos no bira drenta den kaso di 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 hende ku tin ku atendé ku nan asuntunan ku hustisia, etsetera. Mi ke kuminsá ku bo riba e, no, nan mi puntra promé, kon ta ku e trabou den Staten generalmente? So, Bon, generalmente mi ta yele interesante pasobra bo ta haña mas informashon ku ora bo no ta den Staten i bo por kontribuí tambe mas tantu. Nos a entregá sigur un seis lei di inisiativa kaba. Entre otro, por ehemplo riba minimum loon caminda e hoben di diesocho, diesnuebe, binti aña ta gana menos, anto nos a bisa no, un hoben di diesocho aña ta paga mesun tanto cen pa un pan of un boter lechi den supermercado, ke men e minimum loon ei mester bira igual pa tur hoben, no mester keda ke discriminacion ei. Por ehemplo, nos a bin tambe ke asunto di nul uren contract, ku nos a bisa eigenlijk ora bo wak e mercado bon tin un mal uso hopi grandi di e trahadónan den e área ei. Nos a mar'é tambe na regla ku ta masha tiki kaso bo por tin di e uso. Ke men de nos a bini ku un proposishon pa e lei di indeksashon di AOV pa bai bek e sistema di ora kosto di bida subi, bo ta subié i no warda te ora bo tin kresementu ekonómiko. Ke men asina nos a nos ta kontribuí ku diferente proposishonnan di lei. Nos a bini ku unu, por ehemplo, nos a yam'é basha bou, kaminda ku e ámtenar ku tin sierto informashon ta wòrdu protegé konkretamente pa e por basha bou riba kosnan ku ta sosodiendo ku no ta korekto. Ke men nos ta keda bini ku inisiativanan di lei, nos ta hopi alerto riba pidi reunionnan, manera ku Ontvanger, nos ta hopi alerto tambe di hasi preguntanan manera nos a hasi riba situashon di seguridat di nos pais, pronto nos lo bolbe bai follow up riba esei. I be nos ta kontinuamente komo frakshon nos ta traha ègt gewoon tur dia duru i manera bo a bisa sea oposishon òf koalishon bo tin mesun salaris ke men bo tin ku traha si p'esei ku pueblo ta paga bo. Pueblo ta paga bo pa bo ta kritiko pa bo wak pa su kosnan bai bon. Anto un kos mi ta kere niun hende no por bisa nos ku nos ta kritika pa loko. Si bo lesa nos kartanan tur ta fundá, nos ta hasi investigashon a base di esei nos ta hasi pregunta, tin bia nos ta hasi un pregunta ku kisas nos sa e kontesta pero wak ora bo ta den pueblo Hopi bia e pueblo mes tambe ta pidi bo hasi un pregunta. Esei tambe tin hende no ta komprondé. Nan ta nan ta bisa, Si, pero bo sa e kontesta. Si, ami, Suzy, sa e kontesta, pero e hende ke tende, laga nos bisa Minister Pisas kontestá òf Minister Cooper òf Minister Hato, un ta asina ku ta pasó ami sa Kon e kos ta sintá den otro ku mi no tin ku puntr'é pasobra mi ta representá pueblo. Nos ta biba den un demokrasha, den demokrasha ta e pueblo einan tin e e bos, anto den un demokrasha representativo ke ta skohe un miembro den parlamento pa represent'é, mi tin ku keda represent'é, mi mi ta nada mas ku un representante di e pueblo mi ta. Ke mester si e pueblo hende ta yega serka mi Nan ta puntra mi pa hasi un pregunta, ami deber ta hasié. Mi por splika e hende si ku e kos ta sintá den otro, pero e hende ke skucha e mandatario kontestá. Dus esei tambe ta un kos ku nos tin ku bai spliká nos mas i mas na nos pueblo. Pero den e kaso aki boso ta hañando kontesta tambe di e preguntanan ku boso a hasi, pasobra e koi ta un problematika no di gobièrnu aki so, di gobièrnunan di turno ku hopi bia ta tarda pa kontestá parlamento. No, e no a cambia. Wak, tin un par e cos pa hopi aña ta sosode. Anto, mi ke bisa prome ke nan cuminsa grita, si, manpen tambe. aden. E echo ku Manpen hasi un fout den pasado, nos tin ku komprondé si ku e no ta un razonamentu pa sigui hasi e fout. Pasobra ora nos no ta bai dilanti. Si kada bes ku bo Evaluá bo mes. Bo misa, E e einan mi no a hasi bon. E otro bia mi ta drech'é. Nos ta bai dilanti komo pais. E e argumento, pero den pasado man pena hasi kiko. Mi por bisa bo, Javier, prizòn ta yen hende. Esei e hendenan ka bai será pasobra nan no hasi kos bon. Esei no ta argumento pa nos kuminsá komportá nos manera e hendenan ku ta será, tòg? Nos tin ku bisa, No, e kos ei ta fout, nos ta purba no hasié mas. Anto bo ta mira ku kontestanan no ta sosodé manera mester, bo ta mira yamamento reunion. Awor aki tin henter un disputa grandi ku nos no ta bai laga lòs pasobra e posishon ku e presidente a tuma i minister president ta kore defendé riba ku e supuestamente por disidí ki ora e ta yama reunion si òf nò, no ta korekto, pasobra e reunionnan ku tres parlamentario huntu yama públiko mester tuma lugá den dieskuater dia, paso si no, bo no tini e responsabilidat di e minister mas, bo no tini e kontestá Staten mas, anto si bo mira por ehemplo e úniko handboek, mene nan ta yam'é, asina un buki diki, di Caribisch Staatsrecht ku Professor Arjen van Rijn a skibi, e punto aki e ta splik'é na plaka chikitu ku ora tres miembro pidi reunioi, presidente mester sòru pa e tuma lugá den dieskuater dia. Ke men bo ta mira, nos ta un, ami ta konsider'é nos ta un demokrasia hóben den un proseso di siña, pero nos mester ke siña sí. Mi ta haña hopi Erg ku un minister presidente ku tabata ocho aña parlementario en bes di bisa un hoben, ey, e koe bo no hasi bon, laga nos trek e recht, awor bo ta bai fortifiká e hoben den un komportashon robes i mañan Dios ke ku e hoben ey bira un par un por ehemplo un minister. Anto hasi un kos asina ta un hecho kastigabel. Dus pakiko bo no ta guia un hende bon? Dus, ya, mi por bisa si ku kontestá parlamento ta kana mene e mester ta òf tur reunion ta kana mene e mester ta. Esei no, pero mi ta keda ku e speransa si ku sigui hasi bo trabou, poko poko nos por yuda pa nos korigí e tipo e kosnan. E reunion ei entretanto a wòrdu yamá, pero si mi no ta ekiboká ku otro otro tema, no? Sí, loke nos a hasi ta nos a persistí riba e reunion ku nos a yama, ku esei mester bini i nos lo persistí di otro modonan tambe, pero banda dje nos a pidi un di dos reunion ku ta bai mas bien riba eigenlijk kon ta garantisá e integridat di e sistema di belasting mes, pasobra nos por a tuma nota, por ehemplo, ku a bin nòmbernan di kompanianan den prensa. E koi, Javier, it's not done. Nunka promé el a sosodé. Awor tin hende ta draai e kos i sí, pero nos ke sa kua kompania. Bo tin ku komprondé ku eigenlijk por ku e bo nòmber tambe òf di bo kasá òf di bo yu e ora ei bai pone henter su selashi di belasting, siendo ku eigenlijk bo selashi di belasting ta un kos personal e ta ku asta tin un lei di protekshon di informashon personal ku ta konta ku e no tin mag ta lèk. Dus nos a pidi un reunion pasobra unu ku laga nos bisa e tròbel, bòmbòshi, kon ku bo ka yam'é, diskushon, pleitu entre e minister ku e ontvanger ku asta kondusí ku e minister a baha. Esei ta un kapítulo pero ku awor Pa cierto hende pa defende eigenlijk e minister ta cuminsa saca informacionnan di hende, esey si nos ta kere cu e minister nobo, minister Cooper, mester garantisa nos cu esey no por sosode mas. E mester sòru pa tin un sistema di computer safe pa no pa hende cu por a duna informacion aki no por drenta mas den e sistema. Dus ta p'esey e reunion cu nos a pidi cu ta djaweps awo ta bai riba e tema ei, kon ta garantisá e sistema i integridat di e sistema di belasting. Sí. No, mi ta, mi ta ansioso pa reunion aki. Mi ta na kas toevallig mi ta liber, dus mi ta bai sigui reunion aki hopi dje serka, ma mi, mi ke wak ke ta bira ke desaroyo. I mas ku klaro e minister aktual no tabata tei, dus por ta e no por kontestá tur kos, pero mi ta, mi ta ansioso pa wak ki direkshon e ta bai. Òf e ta pidi pa schorsen ku e pa kita dje luna bin bèk, anto E ta bai mane un dje hopi reunionnan ku ta disparsé oye tambe. Nos no sa kon lo e bai, pasobra responsabilidat ministerial no ta bará na hende. E ta e ta un kontinuashon. Na Hulanda ta asta asina ku ta tin minister ku mester a baha òf staatssecretaris riba pasport di kosnan ku a tuma lugá promé ku nan a bira mandatario mes. Anto dor dje responsabilidat ministerial, kòrda bon, e no ta mará na hende, nan a nan ta ba. E no ta mará na tampoko na kulpa. Ke men abo mester ta fout pa bo ba. No, e ta baha mará na responsabilidat. Bo ta karga responsabilidat pa e kartera. Anto ora kos bai hopi robes, e ta un ekspreshon di ke drecha bo pais, ke pa kos mas mihó, ku e persona ta baha anto un otro hende ta subi. Ke men e echo ku mandatario baha tambe no ke men ke ta kulpabel mene yende ke ke hasi o e ta fout. No, Pero por ta den tur e esei, mandatario Mm. den tur esei, e mandatario of e partido of kon e no bo ta obligá na bisa pueblo di kon e mandatario a baha? Ami si ta haña, ami ta haña ke echo ku un minister ku a insistí p'e tin dos kartera, ku ora bon, tantu di finansas komo di salú, e ta baha, anto nos no ta haña niun splikashon. Den parlamento mi ta bis'é duidelijk, i lo mi bis'é djaweps tambe, no tin niun informashon. No bin bisa mi ke el a baha, minister president a bisa ku tin investigashon, paso minister president no a informá nos ku ta den parlamento, sea personal òf por medio di un karta, ku e minister a baha pa tal i tal motibu. E no a hasié. Ora ku nos a trata e kredensialnan di miembro di parlamento, señor Silvania, Tama a pidi n'e momento ei, nos frakshon a pidi n'e momento ei pa nos haña e dekreto gubernamental, e landsbesluit, ku ta indiká ku e persona a baha komo ku den bo areglo di estado ta pará, si un hende ta minister e no por bira miembro di parlamento. Ke men bo tin ku verifiká e punto ei. Ora e presidente a skòrs e reunion, manda tuma e dekreto, e landsbesluit, anto ku nos por a komprobá, ah, bèrdat E persona a baha komo minister pero einan ta para gewoon ke el a pidi pa el a haña su retiro el a haña eervol ontslag. Ke men formal bo puntra mi komo miembro di parlamento no lesa de korant pasobra mi tambe ta lesa korant pero formalmente komo miembro di parlamento mi no sa Si tin investigashon pasobra no a bin niun informashon di parti di Minister President pa Parlamento, no a sali niun komunikado di prensa di e instansia responsabel ku ta Ministerio Públiko ku mi por a tuma nota di dje, ke men mi no sa formalmente ku tin un investigashon, mi sa riba Kiko e investigashon ta? Ku ta riba e diskushon entre e minister i e ontvanger. Anto ri kiko, laga nos bisa, ta bai over e 3.2 miljard ku tabata tini di eksonerashon. Un por un por ta pe gritu pasobra ku di korupshon ku ta tini dentro. Hende por grita ora di korupshon pero no tin nada supstansial pa bo tene na dje. Korekto. Anto, dus mi no sa ku ta riba e 3.2 miljard ei e ta bai. Mi no sa eigenlijk ta kiko e issue ta. Amo a bisa den públiko ora ku un hende puntra mi si, pero Minister Presidente a bisa tin un investigashon. Mi di ku nan, wak, e úniko investigashon ku por ta, Minister Presidente a bisa Landsrecherche ku RST, eseinan el a papia di dje den públiko, anto mi por dedusí a base di mi konosimentu, Landsrecherche ta hasi investigashonnan riba ámtenar ku minister di fayonan ku sosodé den gobièrnu, por ehemplo korupshon, anto RST ta hasi investigashon di krímen ku ta traspasá frontera òf krímen organisá. Dus si ta nan dos ta investigando, aparentemente ta algu serio. Esun interno, Landsrecherche, mi no sa si ta 3.2 mion, esun di RST ku ta krimen ku ta traspasá frontera of organisá, mi por pensa ku ta e kos di online gaming, pero sa mi no sa, pasobra un bia mas komo parlamentario nos no a haña niun karta, niun informashon, dus ta ami ta pone laga nos bisa mene e som, ah, RST ta tal tarea e tin, dus ta tal tipo investigashon por ta, Landsrecherche ta tal tarea e tin, aya banda ta tal tipo di informashon. Ke men mi ta drenta, nos ta drenta dja weps den un reunion, pero nos no sa formalmente di niun investigashon. Ok. E ta interesante, nos ta warda wak e reunion di djaweps awor, kiko ta bai sali for di dje. Mi ke para ketu rato ku bo riba henter e diskushon rondó di AOV. Mi ta sinti falta eigenlijk ku lo a yama un reunion den parlamento pa bisa ey, ban papia riba e tema aki, ban wak unda nos ta para komo komunidat, unda por saka e sèn pa indeksá AOV, kon kon ta ku posishon di Manpen den e topiko aki? Bon, laga mi ban den stap pa nos pueblo komprondé bon, abo ku mi ta papiando awoki riba indeksashon. Nos ta papiando riba subi of aumenta e Aumenta, AOV. Ta korekto, dos si. kos diferente ku nos mester kohe dos trayekto. Pa kesun di indeksashon a kosta nos partido Manpen un par di luna pa a hasi hende komprondé ku tin un derechi riba indeksashon ankrá den lei. Promé a duna nos kulpa, a zundra nos masha hopi kos. Ta mi fout ku no por indeksá yen kos gewoon kompletamente ridíkulo. Nos a keda persistí te awor. Bo por bisa mayoria hende a komprondé bèrdat e penshonado tin derechi fe aña 21 riba un indeksashon pasobra ta tin un kresementu real ekonómiko. Bon, ayera òf tantu ayera e e djabièrnè tabata tin ku e penshonadonan a bai protestá, ku mi ta yama nan pabien, pasobra den un demokrasia den kua nos ta partisipá, e siudadano, penshonado, hóben, sindikato, tur hende tin derechi di organisá nan mes, anto trese nan protesta. Anto sigur tanten ku e protesta ta pasífiko. Anto nos penshonadonan tabata pasífiko. Oke. Nan a bai nan a bisa, Unda nos indexering ta keda? Anto Minister Charetti America a bisa, Tende, mi ta reconoce e derecho. Esey a sosode por fin e djabièrnè. Locual nos ta bay haci pasobra mañan e pensionadonan tin un reunion. Nos ta bay haci un cos cu nos fraccion a bisa diferente bia, shownan tin solucion pa paga e indexacion. Keme nos ta ban saca un comunicado caminda nos ta mustra unda e cen ta den e presupuesto. Pasobra e cen no ta presupuesta. Ora un cen no ta presupuesta den un presupuesto, ta un par di cos bo por haci pa bo haña mas cen. Uno ta subi entrada. Por ehemplo, nos ta bisa e impuesta riba turista Ban introducié fe januari, ban haci lié. Nos ta den Januari cu ta november. bini aki. Sí, nos ta den november, lo no ta prome bia cu un parlamento hunto cu un gobierno ta pasa un ley den un tempo record. Pasobra mi no por kere, Javier, cu tin un hende cu ta contra pa e grandinan haña un alivio. Mi no, mi no por imagina mi. Si bo ta contra, bo ta, sorry mi usa e palabra por ta un tiki bruto, ta un abusador so bo por ta. Ya, pasobra un hende no por ta kontra pa un hende grandi haña un poko alivio. Ke men bo por bin ke e impuesto riba turista ei akselerá. Un otro kos ta, kòrda bon, bo tin subi entrada eigenlijk, bo por tambe komo gobièrnu bo por preotorisá, dus kambia kon bo ta hasi kos den bo presupuesto. Ke men, ok, e indokumentadonan, ku nos a komprondé di Minister di Hustisia ku tin un maneho kla pa bo legalisá nan, ke men duna nan un pèrmit di estadia temporal, ora bo hasi esei, ora nan ta traha, nan tambe ta kuminsá yuda bo paga prima, Paga belasting. nan ta paga belasting, ke men, pa bo tin 10,000 hende den bo komunidat, di kua un gran parti ta traha, sòru legalisá nan mas lia posibel pa nan tambe por kontribuí. Esei tambe ta subi bo entrada. Tambe bo tini e remittance. Fe di nos pais ta sali un doshen miyon pa aña di kua nos no ta kobra nada riba dje. Einan tambe tin espasio pa bo bin ku lei pa bo subi bo entrada. Ke men ya bo ta mira diferente manera pa bo subi entrada sin ku bo ta mishi ku e pueblo, pero si bo ta haña mas entrada komo pais. Awor den nos presupuesto tin algun post ku nan ta yama onvoorzien. Anto e postnan aki na final sinti un over di 40 miyon ku aparentemente niun hende sa onvoorzien 40 miyon. Awel nos ta bisa di e onvoorzien ei tambe bo por kita un bon pia anto bo por. Kita fe dje sèn ei, mesun kos ku SOAB ku bo a subi di shete pa 22 mion, ku niun hende por komprondé, esei tambe ta un kos ku nos ta bai hasi pregunta i eventualmente na un momento dado hasta un reunion riba dje. Pero e e na e SOAB tambe bo por kita for di dje. Dus bo ta mira ku tin diferente kaminda ku bo por kita sèn, reprioritisá, bo ta kita sèn fe SOAB, bo ta kita sèn fe onvoorzien, anto tin algun kos ku bo ta introdusí, anto huntu bo ta bai haña mas ku shen miyon pa aña. E indeksashon ta kosta ongeveer shen miyon pa aña. Dus si move nos por bai Subi e indeksashon, hasi e suma ku nan a kalkulá na un 1055 nei pa pa yanüari, Kusi anto warda un ratu, bo konekshon ta birando hopi malu. Ok, e ta mas mihó awor, mi a hala un tiki dilanti. Bo bo stèm ta tembla hopi, awor ki bo a keda pegá. Awor si e ta sali bon? No, ainda bo no ta 100%. Straño si nan e purba cambia di lugar. Mi ta laga Oba subi bek. Nos ta laga señora Camila Reimers subi bek pa nos por tene mas mihó. Axel Stefania, mi ta hasi pregunta un bes aki laga señora Camila Reimers mes kontestá bo pregunta. Susi ta ki aña bo ta ba ku penshun? Suhaimi Catalina ta puntra esei segun mi e no a yega edat di penshun ainda, bo sa? Por ta por ta bo tin ku chèk esei online bo por haña kontesta riba bo pregunta. Mi ta chèk kinan pa bo. E tin seis seis, na Kòrsou nos ta wak ku seis shete. Òf òf mi ta kòrda no, awor mi ta huda, segun mi Kòrsou ainda ta seis sinku, okey. Bo ta tende mi mas mihó? E ta sona un tiki mas mihó. Bo ta skucha mi abo? Ami ta skucha bo bon bon. Okey, bon. Si, bo tabata splika di ehersisionan ku bosan ta kere ku por hasi ku bosan ta yega mas o ménos shen miyon. Mas ku shen miyon. Mas ku shen miyon. Awor, m'a tende bo menshoná esun di e e e e kantidat di sèn ku ta sali pa aña bai den eksterior, mi tin ku bisa bo ku entre 2012 pa 2016, mi ta kòrda mi a yega entrevistá defuntu Today, anto tabata un plan ku MFK bin kuné e kos aki ta. Nan tabata boga den oposishon e tempu ei pa pa bin ku un belasting riba lokualnan ku ta sali pafó di Kòrsou. Dus mi ta kere ta un kos ku lo pasa hopi lihe si bo san presentá esaki? Sí, mi no sa presis nan plan, pero si nan di un plan asina i nan bin kuné, esaki ta e nan remittance nos ta papia di dje, pasobra en kambio fe banko simplemente, wak, si bo bai kobra pa tur kos ku ta sali fe banko, ora i tur kuminda, tur paña, tur buki, tur kos ta subi. Si bo konsentrá bo riba e parti ku e hendenan hopi biaha ta ilegal ta saka fe pais, laga nan paga un persentahe i nan tambe bo ta haña entrada. Dus nan plan ta bon bini pa nos wak pa nos diskutí, pero en todo kaso kaminda plaka ta sali pais bo por bai nuansá pero tin lugá pa bo haña entrada. Ke men nos a bai saka el pretu riba blanku pasobra nos a yega i bisa señora Charetti tambe una bes di el a bin Staten si rekonosé ku e indeksashon ta den lei mester sosodé, nos lo yuda pensa solushon. Ke men konsientemente nos ke sak'é pa yud'é tambe pa mira ku hey, einan kaminda man p'e indiká bo Tin sèn pa nos paga e penshonadonan. Anto yori, dor ku bo a keda sin paga un kantidat di aña, natural bo tin un debe tambe. Anto e debe ei bo mester yega probablemente na un areglo, pero nos mester haña mas informashon di gobièrnu. Pero si bo mester yega na un areglo riba e debe, lo bo por hasi esei tambe, pasobra bo por palabrá ku hende, mayoria hende ta akuerdo ku tende mi tin un debe, un areglo di pago ta algu basta normal, mi ta pag'é den tres aña òf mi ta pag'é den kuater aña, esei ta un punto di diskushon, pero nos mester awor aki duna e paso aki di indiká pa gobièrnu unda tin e posibilidatnan di haña e sèn, anto dependé ki bin afó nos ta sigui pensa si mester bin un betalingsregeling, tambe nos ta pensa kon lo por hasié. Sí. Awor, e pregunta ku semper bai ta bin dilanti, awor mi a menshon'é, Axel Stefania ta bin kuné, dikon bo no a hasi ora bo tabata sintá? Awor aki bo sa kon pa hasié pa tin sèn. Sí, e kontesta ta masha simpel. Dia mi tabata sinta, no tabata tin kresementu ekonómiko real dje pais. Kòrda bon, m'a sinta komo minister di GMN na 2017, no ta tin kresementu ekonómiko na 2019 tampoko, ni 18. Na 2020 Covid a bini, dus nos a kai mas atras. Ta te na 2021 nos konosé kresementu real ekonómiko. Ke men simplemente e lei no tabata, laga nos bisa, enacted. Bo e lei t'ei, pero e kondishon a basá riba kua bo mester paga indeksashon no a kristalisá. El a kristalisá te 2021. Sí, spera ku Axel haña su su kontesta ora riba e pregunta aki. Susi, ayera mi ku Raiti Polanco tin un un programa nos a riba penshun, riba riba AOV etcetera. Anto un dje topikonan ku a bin dilanti ta hopi hende ku ta kobra ku tin un penshun ku nan a paga, nan a stòrt semper, nan ta kobra nan penshun, pero alabes nan tin AOV tambe. Anto hendenan aki ta ta sigui traha, anto nan no ta stòrt mas den e ka di AOV e ora ei. Esaki ta pone ku e e e fondo di AOV ta krim. Kon nos por solushoná esaki? Wak, ora nos ta kambia di tópiko sí, nos ta kita for di indeksashon, anto nos ta ban papia kiko ta e posibilidatnan di oumentá AOV. Mi ta bis'el, Javier, pa e hende ku ta skucha nos, pensá ku nos a kambia tópiko. Wak, tin diferente punto. Un kos ku hopi hende no ta realisá, anto mi ta haña ku APC i diferente fondo di penshun mester sali i splika, Eigenlijk e AOV a bira un parti integral dje penshun. Dus e penshun ku e ambtenaar por ehemplo ta kobra, eigenlijk AOV, nan a yam'é AOV franchise, ta riba e franchise bo ta kuminsá bou op. Ke men bo ta pagando pa bo pida AOV, anto bo ta pagando pa bo penshun riba dje. Anto huntu e ta forma e 70% di bo penshun. Ke men eigenlijk un ta dos penshun bo tin pasobra un piedra riba kua ta traha bo kas di penshun ta e AOV, ku tambe bo ta paga p'e. Anto, ora bo bai wak e range di penshun, bijvoorbeeld tiende ta haña 1000 el di penshun, 1500 ke AOV aden, 2000 ke AOV aden, 3000 ke AOV aden, e loke hopi hende ta kere, kita e AOV, un hende ku ta gana bijvoorbeeld tin un penshun di 2000 florin, bo kita e 862, Eigenlijk bai hisa e benta bou liña di pobresa. Ke men pa e AOV, aumento di AOV, mester ban wak e diferente formanan kon ta deal ku e penshun hopi bon. Anto tambe a yega e bin ideanan, ok, ban wak e otro banda. Laga nos bisa un hende ku tin 10,000 eldu, Nos ta ban kita e 862 si e tin 10,000 lei de penshun, bo por hasié pero ta masha tiki hende tine. Ke e problema grandi ta ku hopi hende, anto esei ta un kos ku nan mester tra hasi den un estudio pone bon riba un rei, hopi hende ku tin un penshun, e penshun ta keda Inclusive e AOV cu ta parti di dje, 2000, 3000, 4000 eldo, bo bay kita 862 of awero 1055 fe dje, e ta un bloki masha grandi cu bo ta kita fe dje hende, siendo cu e hende a traha henter su bida pagando tanto e AOV Komo e penshun? El a paga Awor, tur dos. awor ora ke yega na edat ke ta kuminsá kobra su penshun, ku e sigui traha, e no ta stòrt mas den e fondo ora ei, si no? Sí, pero el a stòrt 30, 40 aña kaba tòg. Pero e ta, e ta saka sí for di e fondo na e momento ei. Pero semper ta yega un momento den bo bida ku bo ta bai ku penshun. Wak, si e hende, laga nos bisa, tin 65 aña, Anto e hende a bai ku penshun, anto e ta kue sierto job banda dje, òf tin bia den gobièrnu e ta sigui traha. Einan e hende, kòrda bon, esun ku tin penshun di gobièrnu, e AOV ta den penshun kaba. E AOV ta parti integral dje penshun di APC. E koi ègt hopi hende no ta komprondé, Javier, p'esei nan ta husga, e hende tin dos penshun, e hende ta Un penshun e tin di kua e AOV ta un parti integral di dje. Ya, anto e ora ei, imaginá bo ke hende ta keda traha 20 ora èkstra. E pregunta ta ora ei kiko ta hustifiká pa bo Paso hende ta traha binti ora extra. Bo ta kita su AOV fe dje, hende ta bisa bo mi no ta traha mas, ta bo tin mester e dje paso el a bai ku penshun, mi no un juffrouw e skol. Tin asta diskushon ku eigenlijk una bes ku hende bai ku penshun, lokual ke gana riba e penshun, dus el a bai ku penshun, e extra ke ta traha pa ni kobr'é belasting. Pa como ne e discusion ei tambe tin. Ai Tambe no, tin, hende sí. traha henter su bida, no compré di la belasting. Ta p'esei e aspecto di aumento di AOV riba su mes, ke men los di indexacion ku por fin gobierno a reconoce, e AOV riba su mes si ta merita un dialogo nacional, pero un dialogo nacional real. Real, Ke men ya. ku ta cumpli ke reglanan di Nacion Uní, ku bo tin un bon secretariat, Ku tur e eshosnan ta wòrdu hasí na hende konosí, kendenan ta haña dokumentashon delantá pa nan studia, ku tin reglanan kon ta yega na konsenso. Nashon Uní tin henter un rapòrt trahá riba esei, anto ku un kaminda ku bo ta kana. No gewoon gobièrnu ta duna presentashon, minister sosodé serka nos, anto supuestamente esei ta diálogo. No, Diálogo tin interkambio. Anto loke ta hasi un tiki mas kompleho ta ku bo mester tin dos diálogo. Un parti di bo diálogo ta bo diálogo tripartit, ke men bo partenan sosial, gobièrnu, sektor sindikal ku sektor privá. Anto dor ku ta un eshu hopi grandi, bo por bisa, oke, ban papiele den un diálogo nashonal. Pasobra bo ke bai hasi choicenan kisas ku bo ta bisa ora un hende yega sierto nivel mi no ta duna e AOV mas a base di solidaridat. Ta un choice ku bo ke yega. Pero tin otro choice tambe pa finansiá. Pasobra ami lo bisa bo ban kuminsá ban realmente over na un belasting indirecto. Pasobra ora bo tin un belasting indirecto tur hende ta paga. Sí. Si bo bai un belasting toegevoegde waarde, tur BTW, Hende ta paga. tur hende ta paga. Awor aki kasi ta hendenan ku ta traha so ta paga. Bo Sí. komprende? Dus tin mas manera pa bo generá sèn den un komunidat ku mester ta parti di e diskushon di e AOV. Pasobra e ta un kos pa futuro. Anto e kos di mas mihó ta si eigenlijk por yega na un akuerdo komo pueblo, anto tantu koalishon ku oposishon Pas'é di un lei den parlamento, no un kos ku awor ki un par hende ta traha riba dje, na 2029 ta yega un otro gobièrnu ta bolbe bai Bolbe kambi'é. kambi'é, ya. No. E mester ta un kos ku bo ta ban pone kòki en place pa basta pida aña. Sí. Ma hay un pregunta aki nan den mi WhatsApp. Punto dikon nos ku semper a paga trahando na Kòrsou i paso nos ta biba wòrdu aki den eksterior ta haña 10% ménos, pero semper nan a paga den e fondonan aki na Kòrsou. Sí, esei tabata un medida, si mi no ta erá, na 2016. Mi mes ta ku basta hende den diskushon pasobra ami no ta ñe eerlijk, dikon no, mi no ta ñe fair, pasobra mi ta bisa wak, por ta hende traha inter su bida lo paga 40 aña AOV. Su yunan a bira grandi, nan a bai biba Hulanda. Mene bo mes ta biba na Hulanda. Awor e mama a keda so. E yu pa sirkunstansia ta na Hulanda. E ne tin su trabou, por ta e aña a trabou na Kòrsou. El a el a bai Hulanda bai buska un mihó futuro. Pero e tin gana pa su mama keda biba su so, e mama bira Mama grandi busk'é. kaba, e ta Sí. kuminsá haña miedu, un kos pasa mama, mama so ta den kas, Sí, e ta sí. bisa mama, bin biba serka mi. Sí. Ya, mama ta bai biba serka dje, awor bo ta kòrta mama. Bo a komprendé? Anto Ami ta sinti ku tin un unfairness den dje. Tin hende ta bisa mi, no, pero bo tin ku komprendé ora ke ta biba na Hulanda, e manera di Hulanda su bijstand tòg nan ta hib'é na un sierto nivel. Ke men, sea ke ta haña mas di Kòrsou òf ménos di Kòrsou, nan ta hib'é tòg den nivel. Ami no sa, m'a keda di bai investigá e koi. So, un ta tur hende ta ta bini den e bijstand. Tin hende ku por ta nan a kabi traha sobrá añanan aki nanan, anto e pida ku nan tin un aña di Kòrsou, ei nan ta haña 10% ménos. Ba comprende ata bo mes ta duna un contesta ke mi ama keda di bai investiga e koi ku nan ta bisa mi pasobra mi no sa ku e ta klop abo ta bisando mi kaba no e no ta klop ke men pa ami si un hende traha henter su bida na Kòrsou nos tin un obligashon anto bo no por discrimina na unda e ta biba pasobra Un bia mas ami ta keda kòrda e hendenan ku tin un mayor ku na un momento dado pa sirkunstansia ta biba afó i bo no ke laga bo mayor desampará, e mayor a bai biba serka bo. Dus mi ta mi ta haña e fèr. Sigur. Na mi wak un rato kinan bo ta imaginá bo mes ku. Mi WhatsApp ta sigui Hopi rementá di pregunta. preguntanan, sí, preguntanan ku nan ke hasi bo, pero shona mi no ta pasa riba tur pregunta awor aki, paso mi ke mi ke mantené pa nos por atendé tur temanan ku tin pa atendé. Um, mi ta bisa mi ki nan, sí, amo mi biba Hulanda, despues ku mi a traha 25 aña na Kòrsou, anto mi a kabi traha 10 aña mas na Hulanda, pero tòg ta kòrta den mi tambe su su um, loke ku mi tin ku aña kinan na Hulanda. Bo mira tin diferente diferente ehèmpelnan um, ku ta tuma lugá. Susi, mi ke pasa riba e tema ku bo di e famoso regalo di 350 florin ei, no? Treshen, treshen. An treshen e ta, no? Amo ke ta Sí. 350. Ma bende un kos riba dje bo stampa, yo. No benta riba dje, sí. Um, e kos ki Parlamento mester un rol den dje ta un un kon nos ta saka unda ta saka e kos aki asina? Explica mi un rato kon e kos ta bai. Bon, eigenlijk Parlamento mester un rol den tur kos ku tin djaber den bo budget. Ke men si gobièrnu a disidí, mene mi a komprendé di para un fiesta grandi ku galé pasobra Pek Pisas awor ke bisa no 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 e koi onzin. E ta preferá duna e hendenan Un subida dje voucher ku nan ta tin planifiká pa 150 si e 300 florin. Eigenlijk tur kambio den presupuesto mester bin parlamento, pero nos a mira ku hopi bia esei no ta sosodé. Pero pa nos di Manpin, nos ta bisa wak, e e grupo awor aki di mas primí ta e penshonado. Ya, a duna ambtenaar trede, a duna nan diferente kos. Nos ta 100% di akuerdo pa duna nan tur loke nan tin derechi riba dje. Nos no tin nada kontra dje 300 florin ei. Sí, nos ta di akuerdo ku e ambtenaarnan ku ta bisa dikon bo ta dun'é na voucher, dun'é gewoon na sèn pa nan mes disidí ki nan ta hasi kuné, esei ta un otro diskushon. Pero nos ta kere ku E 300 florin, pero tambe ku bo ke subi e vakansiegeld ku 2%. A bisa e ambtenaar ku e 6% bo ta bai hasi e 8%. Ke men bo ta drecha e kondishon laboral di e ambtenaar. Nos a bisa nos no tin problema ku esei, nos no tin problema ku e 300, pero nos ke mira bo komprometé pa paga e indeksashon. Ke men nos ta mara n'e ku tende i ta p'esei nos a pensa solushonnan tambe pa kon yega n'e sèn di e indeksashon, pasobra nos ke mira bo paga e indeksashon. Nos tambe tin famia, ruman, kolega, ámtenar, nos tin kurason pa nan, pa nos nos ta great ku por duna nan un kos, pero e 53 mil hende ku tin un AOV tambe bo mester sòru pa nan awor aki. Dus Mara e AOV na e subida di e 300 florin of e 2% ku bo ke subi vakansiegeld. Anto plus nos a bisa den e subida di vakansiegeld no ta bai subi si ni di minister ni di parlamentario. Esei pasobra e ta den e lei, Bezuinigingsbesluit, bo ta pone te un otro un periodo di gobernashon òf zitting parlamentario. Bo por hasi esei ku lei. Pasobra un mandatario i un parlamentario no ta tuma desishon pa su mes. Esei ta un regla ku ama lanta kuné fe dia ama drenta politika ku 33 ai. Man su pensamentu no ta diferente, dus den man pen nos ta fuerte riba esei, nos ta bisa akort si tin medio pa bo drecha e vakansiegeld pa e ambtenaar, pero koppel los si fe dje minister ku parlamentario laga eseinan drenta te periodo nobo, no pa bo mes. Mi pregunta na bo riba esaki mas yele pasobra ku no lubida ku E aña aki den yüni, si mi no ta kibuká, 14, 13, 14 di yüni, tabata tin un karta di CFT ta bisa ku CFT no a duna toestemming pa bashí premio ku tur e kosnan ku tabata tin aña pasá. Anto awor di repente bo ta mira ku tin un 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 regalo ei atrobe ta bini. Mi ta puntra mi mes si nos a pone esunnan di aña pasá riba begroting supletuar überhaupt. Anto ku awor aki si nan ta presupuestá. Dus mi ta sintiendo ku nos ta manera kos tur kos ta hasi pa hasi bai numa anto ta wak despues na kaminda kon ta korigí. E notanan di kambio, kambionan di presupuesto esei na niun bin parlamento. Esei ta un di nos wak. Nos tin un problema grandi ku presupuesto ku hopi hende no ke kere. A krea un imágen ku nos a tin e mihó minister di di finansian di semper. Ki tempu esei? Pero awor a kuminsá bini na kla ku e ta fia, ya, a pone den presupuesto pa fia aña pasá, e aña aki, aña ku benidero, e aña despues. Tur ta fia. Bisa no ta fia di Hulanda, un rei di financia di centenares di miyon. Esei ama bis'é promé ku elekshon, hende zundra mi so, fanátikonan a lastra mi sin fin, ta mi ta papia ku e kèns, dikon mi mes hasi esaki, dikon mi mes hasi esaya, pero e realidat a sali despues elekshon ku ta fia, fia pa over refinansiá debe, fia pa asta buki e skol ku drecha kaminda, ke tipo e kos ei. Bo ta kòrda henter e eshu ku a bira ku Maria Liberia, pasobra Maria Liberia sali bisa Ta mene mas splika e koe ta korekto, a subi su lomba, despues hasta mester a pidié despensa pasobra lokual ke el a bisa di kontenido ta gewoon real. Anto e presupuesto aki dus tin fiansa den dje, tin kosnan ku a wòrdu primintí, por ehemplo indeksashon, subi aov, nan no ta presupuestá, ta p'esei nos ta bin ku proposishonnan Kiko bo mester bin kuné pa subi bo entrada, anto kon bo mester reprioritisá dentro di bo presupuesto pa bo por paga indeksashon, pero e no ta presupuestá. Anto ora bo bai wak ku nos no ta haña e kuentanan anual, nos último kuenta anual ta di 2019, eigenlijk ta riba un muras bo ta, bo bo no sa Ku bo sifranan ku bo tin den bo presupuesto ei, kon real nan ta òf nan no ta real. Ke men, eigenlijk ta un kaos finansiero tin pa un hende ku por lesa presupuesto, ta un kaos finansiero tin, pasobra bo no sa kiko ta bèrdat di e presupuesto. Sí. Pero unda ròl di parlamento ta inana? Pasobra parlamento no por no por yama gobièrnu pidié, ey mi ke mira e kambionan aki, mi ke mira unda unda kon kon bo mira esei? Wak, si e sistema parlamentario lo tabata funshoná bon, e kontesta ta sí. Si nos ta biba na Hulanda, e kontesta ta sí. Akinan e pensamentu di hopi hende robes ta ku e mayoria ta disidí, nan ta tene kuenta ku e otro reglanan di un demokrasia kaminda bo ta respetá derechi di minoria, ke tipo e kon ei. Anto bo ta haña bo ku partidonan ku ta sostené un gobièrnu ku e parlamentarionan no ta niun tiki krítiko òf nan ta keda ketu, nan ta bisa nada. Anto e oposishon e ta muchu chikitu pa tuma un desishon, pasobra tur mayoria den parlamento ta tuma e desishon. Anto ora ku, nan mi nan un ehèmpel konkreto, bo ta kòrda señor Mercelina i señor Osepa a bisa tin un sistema dualístiko. Nan tin rason, nan a bisa nos ta sostené gobièrnu, pero nos ta kontrolá e gobièrnu sí. Anto basá riba esei mi tin derecho hasi pregunta, manera den e kos di dos di 3200 miyon, e 3,2 milyard di eksonerashon di belasting, Tantu señor Osepa komo señor Mercelina a bisa, nos ke sa basá riba kua lei e desishon ta tumá. Pasobra ta un prinsipio básiko, un punto di bista prinsipiel mene nan ta bisa den bo sistema di estado di derecho, ku tur loke un gobièrnu hasi mester ta basá riba un lei. Ke men tur loke gobièrnu hasi mester tin un lei. No mene e siudadano, bo por hasi tur kos base no ta prohibí den lei. Pa un gobièrnu e ta al reves. Gobièrnu tin mag e hasi solamente loke ta pará den lei. Anto ora nan a puntra, bon, ta basá riba ki lei? Kiko e konklushon ku nos a mira di e e eshu ku MFK a saka Partido Nashonal fe gobièrnu? Min ke drenta diskushon ku ta Nashonal mes a trek su konklushon òf kiko, pero nan a haña ku e dos personanan aki ku tabata hasiendo trabou manera mester ta dualista, mi ta parlamento ke mi ta kontrolá, tabata motibu pa saka nan fo'i gobièrnu. Anto ta p'esei bo no ta haña den e parlamento na Kòrsou ku anke ku no ta kumpli ku e presupuesto. Nos ta wak awor aki den e presupuesto dje aña aki ku Minister di Financiën tabata un tin 1,5 miyon pa el a gasta na su kabinet, pero den realidat el a gasta kuente kasi 5 miyon. Unda e 3,5 miyon e wòrdu gastá? Nunka no a bai Parlamento bèk ku un presupuesto di kambio, un presupuesto supletorio bai bisa tende esaki ta e gastunan ku mi ta hasi. Ke men e fayo nei tanten ku nos no komprondé den e pais aki, Kòrsou, ku ora bo ta parlamentario bo ròl di kontròl. Bo mester ehekut'é, bo ta keda haña ku gobièrnu ta get away kuné pasobra e oposishon no tin sufisiente Pero miembro Susi, pa vota. mi no a tende kos aki nunka promento ba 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 raspa un kaminda di mi chepa aki. Un punto sinku bira 3.5 miyon den un kabinet di un minister, anto los for di e hende, los for di e e un kabinet, unda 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 esei a bai ora ei? Pasobra nos sa ku nan a subi medewerker di sinku bai shete, pero mi ta kere ta e seri di mester 2 miyon mas, tòg? 3.5 miyon mas, ke men 1.5 a bira kasi 5. Anto, por ehemplo, di SOB, un di mi puntonan di krítika ta ku SOB tabata haña 7 miyon, awor aki e 7 miyon ei a para bira 22.5 miyon. Kiko e diferensha ku mi ta mira ei? Ya, ta kiko ta eigenlijk? Ya, na kiko e ta Awo, wòrdu awo, para, gastá e para nan, 4.5 miyon èkstra ei? Para nan, nos ta yega na SOB un bes aki. Bo ke bisa mi ora ei ku e sèn aki pa kabinet no ta e sèn pa proyektonan ku nos a mira di, por ehèmpel, Selikor, habrimento di Malpais, nos a mira asuntunan di kanamentu, tur e otro show, road shownan ku nos a mira, e no ta e presupuesto ei, no ta e sèn ei e ora ei, tòg? Mi no sa, mi no sa pakiko e sèn aki a wòrdu usá. Mi ta kere, pero mi no sa. Ke men den e presupuesto bo ta bai mira, ora bo studi'é, ku diferente kaminda tin pòstnan ku a wòrdu subí, pero ku no a bai parlamento bèk, ke men un tin konkretamente ta na kiko e sèn ei a wòrdu gastá. E sèn aki, laga nos bisa e gobièrnu aki ta saka masha hopi video, masha hopi grabashon, tur hende ta komprondé entretantu ku ta henter un team tin ku ta traha riba Facebook. Poko dia ku e diskushon ku Ontvanger minister kore graba un kos ku a pasa masha hopi bia na televishon, tur ta gastu. Anto eri di unda nan ta pasobra den e presupuesto mi por bisa bo wèl ta tal pòst. Bon komprendé Javier, mi mester por bisa bo ta tal pòst. Anto si ami Susi no ta mir'é, e mandatario mester sali bisa no, pero señora Römer e no ta bon loke bo ta bisa pasobra atakí e ta den pòst kuater, sinku, seis, shete, dies. Bo a Pero komprendé? unda Dus. unda nos ta pará tipo mi tene tipo di kosnan aki tin un bèl ta rin un kaminda atras den mi kabes akinan, anto e ta manda mi Hulanda paso si nos mes no ta mirando e kosnan aki ta yega un kaminda ku CFT tambe tin ku bati bèl. Korekto, anto esei ta sosodé tambe wak. Kòrda bon, lo no ta promé bia ku nos ta haña un medida general di Reino riba presupuesto. E loke ku a sosodé ku Parlamento tambe ku a para reunion ku tres frakshon a pidi, tres miembro di Parlamento a pidi un reunion riba henter e asuntu di belasting ku ontvanger ta par'é pasobra minister a baha unilateralmente kontra regla di lei, kontra demokrasia. E kos ta yega un momento ku Reino, na nivel di Reino, laat mi bisa su bachi Reino, na nivel di Reino, ta drenta bo pais. Manera a sosodé dia ku MFK Pisas uno kier a para elekshon. Manera dia nan no kier a laga señor Capriles di partido par drenta, ku a bin un medida general di Reino ku e miembro i por a drenta parlamento pasobra ta reglanan di demokrasha. Awor aki ku henter e asuntu di ku presidente por para nos reunion si òf no ora ku tres miembro pidié ta otro regla di demokrasha ke men nan ta makaku tunga ku su yu te ora e saka su wowo ke men bo mes ta invit'é pasobra bo tin ku komprondé ku un presidente por ehemplo e tin dos tipo de tarea, petishonnan ta bin, leinan, e ta pone reunion ei. Pero tin un artíkulo ku ta bisa bo, pero si tres miembro pidi un reunion, e reunion mester tuma lugar den 14 dia. Esei no ta un ku abo komo presidente por para. Anto pa mi bisa bo sinceramente Javier, ami no ta komprondé ku no ta komprondé loke mi ta splikando pasobra mi ta duna lès na universidat, mi a duna lès na UDC tambe, HBO, mi ta splika kon nan tur hende a komprondé. Ke men ta ke bo no ke komprondé e regla di demokrasha pasobra mi por imaginá mi ku bo no tabata sa, ku bo no a kople, pero una bes ku un hende splika bo, anto ku bo ku e Handboek voor Caribisch Staatsrecht E ta pone na plaka chikí den dje. E koko mi ta splika? Ta pone den un handboek asina diki. Tòg bo ta keda persistí ku no ta asina? Dus, sí, kontesta riba bo, ora ku nos mes no ta sòru pa nos órganonan funshoná manera nan tin ku funshoná, nos ta abriendo porta pa Hulanda, eigenlijk Reino, kana drenta i bisa kiko tin ku sosodé. Sí. M'a warda e tópiko di SOB na final aki nan, pasobra mi sa ku e ta un tópiko ku Ta tin hopi pregunta den dje, mi ta imaginá bosan komo parlamentario tambe tin un kantidat di pregunta relashoná ku SOB. Ami a pèrdè e draad un poko di kon SOB su tareanan ta realmente, paso for di 2021 nos a kuminsá ku ta nan a traha akuerdo di gobernashon, mi no tabata sa nunka ku SOB ta yamá pa traha akuerdo di gobernashon den e kaso aki, pero oke, tabata un novo, nos a siña, nos a asept'é, nos a biba kuné kuater aña largu, pero awor aki Susie, Nos a tene asina hopi kos rondó di SOB, te kon ròl òf te kon unda parlamento tin algu den su man ku e por pidi pa responsabilisá lokualnan ku ta bin dilanti den kaya relashoná ku SOB. No mi ta papia na kinanan pagamentu di konsultonan, pagamentu di proyektonan, pagamentu, un hende bisa poko di te asta ku ta ki kos tabata? Ta carnaval, sa un actividad social, algo asina, y tambe nan tabata tin un, un, un algo den dje di sacamento di sempe. Te con leu parlamento por haci algo? Wak, e minister mester bin splica detayadamente e fondonan publico cu e ta cue, cu ta shete miyon cu a bira 22.5 miyon pa aña, Unda e sèn ei ta bai? Kon e sèn di SOAB, ku SOAB tin di beheer, ku tabata un tiki miyon, a para bira 13.5 miyon pa aña? Kon por ta? Anto, si SOAB no ta komprondé ki mi ta splika, laga mi purba splik'é manera lo mi splika un hóben di 12 aña. E tarea di Stichting Overheid Accountantsbureau ta unu pa auditá e kuentanan di gobièrnu pa bo wak si gobièrnu a gasta e sèn korekto na loke ku el a bisa, si e sèn tabata efisiente, si e meta di gastamentu di e sèn ei ta kumplí kuné. E di dos tarea, mi ta kue grosso modo, ta ke por duna cierto conseho na gobierno. Dus SOB por duna gobierno un conseho con bijvoorbeeld e restructura un servicio. E por sostene gobierno como consehero riba cierto trayecto que gobierno ta cana. Pero den tempo SOB, pa mi splica facil, a desaroya un di tres tipo di trabou cu Pa na mi konsepto no ta akseptabel at all, anto te esei e pueblo ta mira e no por dun'é un nòmber, pero ami lo yam'ele, el a bira manera na hulandes nan ta bisa un doorgeefluik, tin hende a yam'é uitzendbureau, pasobra ta kiko el a haña komo un krea komo un di tres tarea ku e ta tuma consultant pa gobièrnu. E ta tuma un opdracht di gobièrnu ku ta kuminsá wòrdu duná na terser persona, e ta e bira esun ku ta tuma e opdracht di gobièrnu, anto ta duna un terser persona e opdracht ei. Awor, ora ku SOB ta drenta den operashon asina gobernamental, er e pregunta ta bini, ken ta kontrolá SOB? Si SOB ta esun ku ta tuma un consultant, laga nos bisa e consultant yama Janchi, Janchi di banda bou, e ta busca Janchi di banda bou, el a traha e proposicion kico ta e trabou di Janchi, e mes ta tum'é, e mes ta bay controla e trabou di Janchi, awor ken ta controla SOAB e ori? E nan a mita. Juist, kiko t'e reglanan? El a pone den korant pa tur e hendenan ku el a buska, el a pone e e puntonan den korant pa tur hende por a solisitá pa bira e e sun ku ta tuma e trabou. Kiko t'e reglanan di kontabilidat? Nos ta sinta den parlamento, nos ta mira ku bo bai goberná Miyones pa gobierno, bo mes no por controla bo mes, esey nos tur sa. Anto yori bo ke bin splica nos cu ta politica ta bezig, no ta politica. A ami den pasado a yega e Vicente di SOB, coy mi ta papia coy mas dos aña pasa, cu mi tabata ni den parlamento, shownan bo sa no ta bon bezig, nan a para riba cu mi cu nan ta bon bezig. No, si abo ta tuma bijvoorbeeld consultant na trabou pa bai traha pa un minister, ya, bo ta facilita un minister un consultant cu abo ta paga via Fondonan ku gobièrnu ta duna bo, ta ki sorto di kiko bo ta hasiendo? Ta uitzendbureau bo bira bèrdè? Dus e, laga nos bisa, e di tres tarea ku nan a krea ei, ku no ta den lei, ku ta un gobièrnu den un gobièrnu, un toko den toko, kon ku bo ke yam'el, e kos ei te ta trese e diskushon. Ke men ora nan bai splika den korant, no, pero mi tarea ta ouditá. Anto no, mi tin mag e duna advis tambe, sí, pero no ta riba esei nos ta papia. Nos ta papiando riba e tarea ku bo ta paga un konsehero òf un minister. Abo ta pag'é. Ya. Awor aki tin asta den diskushon ku tiene ta bisa, Eigenlijk hen, mi ke bisa nomber pasobra mi no ta sigur, pero hasta medewerker den Staten ku lo ta wòrdu pagá via di SOAB. Sí, dus un extra medewerker. Nan ta bisa bo ku tini banda dje consultants nei tambe ku programanan di telebishon a wòrdu pagá, programanan kaminda Kon nos ta bisa hendenan ta desaroyá strategia pa un kampaña ku eseinan a wòrdu pagá. Ke men ami, Javier, mi no sa, pero ta preguntanan ku mi ta bai hasi si. Mi ta trahando riba e karta ei kaba, pasobra mi no ta papiando riba e trabou di ouditoria, mi no ta papiando e konseho normal na gobièrnu, mi ta papiando di e kos nobo ku a krea ei. Ya, laga mi yam'é un di tres tarea entre komiyas, anto nos ke sa unda esei ta bai. Pasobra mi por drenta bo stichting, pero mi por puntra e gobernante si mi ke un lista di tur Pero e e consultantnan. gobernante por responsabilisá pa e stichting ei ku tin un zelfstandige bestuurorgaan? E ta responsabilisá pa su sèn. Ke men e 22 miyon ku ta sali fe e presupuesto di Kòrsou ta riba dje mi ta puntra responsabilisashon. Yo ta bisa bo, Ku oke, m'a duna stichting pasobra e mester dje pa e funshoná kuné, anto e stichting ta No, disidí e ken no ta ta studia. sufisiente. Esei ègt no ta sufisiente. Pasobra dikon e ta funshoná ku shete miyon, anto shete miyon a bira 22.5 miyon? Bo mester por splika si, si bo a duna SVB, por ehempel, ta sali fe dje sifranan di jaarrekening di bia pasá, 13.5 miyon, oke, na kiko esei ei a bai? Si bo no por splika, anto eri abo, Javier, òf e oyente ta bezig ta akseptá ku ta kue miyones di un komunidat, hink'e den un black box, anto nos no mag e puntra nada. Esei pa ami, Suzy, ta inakseptabel. Bo ta Awor, mi bezig ke ta sa. keda sin paga indeksashon di hende grandi ku mester di sèn, anto bo ta SOB, kue sí. 22 miyon hinka den SOB, anto bo ke splika mi pakiko si e e e lo gastunan ta gastunan responsabel, bo mester por traha un lista bisa mi ta esakinan m'a duna SOB plaka p'e, esakinan mi ta responsabilisá. Ta un pregunta masha normal Pero bo di ta un kla, bo ta kla, parlamentario. bo ta kla pa e próksimo atake ku no ta bini riba bo? Si, pasobra manera bo sali asina aki, a keda di mes mi ta kòrta mi mi snap bites nan pa mi usa durante dianan aki, anto di mes nan ta bin ataká bo mata, bisa bo susi tin bo tabata Den bo ki e sera ta bay sali awor aki? Wak, e konan ku nan ta bin kuné no, por ehemplo CMC, ami sa kuantu mas mester splika ku ta desishonnan di kabinet Asjes a subi e kuenta ku 200 miyon, tabata tin kuater rapòrt di Kontroleria General, un rapòrt di enkuesta parlamentario i niun no haña niun fout ku mi. En kambio, e presidente di e komishon parlamentario a sali bisa, yama mi danki, mi tin e grabashon di señor Bram, pa e loke ku mi a hasi pa e proyekto ei por a kaba i ta te dia ami a bira mandatario a bin grep riba e proyekto. Awor, si nos tabata kritiká ku e tim di Stanley Betrian, ocho nuebe hende ku Stanley Betrian tabata gana 143 mil pa luna, e inter e nuebe dies hende nei. Awor aki tin consultantnan ku ami ta komprondé ku un persona ta gana e kos ei fe gobièrnu pa luna. Anto nos ke sa, nos ke mira ken ta gana kiko, pasobra esun di Batrian a wòrdu responsabilisá asta den un enkuesta parlamentario. Si nos ke keda kulpa Suzy, fanátiko, zundra Suzy, yama hende tur sorte kos, esei no ta kita e realidat di un pais. Ku awor aki bo tin hende grandi ku no ta hañando nan indeksashon, anto ta e Suzynan aki mes ta yuda pensa kon pa sí paga e indeksashon. Awor Suzy, tin un punto ku ami ta masha, mi ke ta masha kritiko mes riba dje, pasobra ku pa hopi tempu nos a kòmbersá, dialogá, diskutí riba, el a kuminsá na Ruggenaath norm. Tabata pa. consultancy na den gobierno, bo mes tabata minister tempo ei, ta te na X cantidad, segun mi ta 23 mil euro pa luna, nan lo por a gana via di gobierno. Anto, locual mi ta comprende cu via di SOB, bo no ta mara na niun norm e ora ei. Ta p'esei mes mi ke sa, pasobra ami ta komprondé ku tin hende nan ta traha pa diferente ministerio, anto eigenlijk ku bo bai konta nan oranan, laga nos bisa un consultant, bon bo ta traha mas ku kuarenta ora pa siman, laga nos bisa bo ta traha sesenta ora pa siman, ora mi kue e sesenta ora pa siman ei vermenigvuldig ku bo uurtarief, mi ta sali riba un suma. Bon bo ta ganando dòbel djesei. En ta posibel ta hende bo ta, ya, ke men ta tipo di kosnan ku bo ta bai kalkulá e kantidat di ora pa un trabou, ku bo ta yega na konklushon ku ya, e e kuentanan aki no ta klòp. Anto manera bo ta bisa e tarifa ku hendenan ta kobra via SOAB ta mas haltu mi tin entendí ku e tarifa den gobièrnu. Anto un bia mas Javier, Ami ke duna tur hende oportunidat, nos frakshon ta bisa, nos a puntra, nos a hasi pregunta. Kontestá nos. Si nos ta robes den loke nos ta pensa, bo kontesta mester por klar'é. Paso pa ami, mi ta bolbe bisa, nos frakshon a sinta, nos frakshon a wak henter e kos aki den nos presupuesto, kon di shete miyon a kana yega 22 miyon, nos a bisa pero ta Kiko SOB tin ta hasiendo si su tarea primario ta control riba gastonan di gobierno? E di dos ta ke tin mag e duna gobierno cierto sosten y conseho, pero disculpa esey disculpa esey no por bay asina leu cu e ta awor el a bira uitzendbureau pa gobierno, awor e ta paga Boshi Consultant pa gobierno, si ta berdad cu e ta paga hendenan cu ta traha strategia pa gobierno, programanan di informacion, programa na television, Programa e pa ta haci paga. church di hende. Programa si ta church di hende nan ta bisa hasta cierto cosnan manera cu ta cay mas den calidad di fiesta ke con e wo ami sa cua ta berdad por ta tin di nan bo mester sa Corsou nan ta exagera pero ta abo mester mene Hulandes ta bisa kom met de billen bloot ta abo mester bin bisa mi gobierno bisa parlamento tende ma duna nan 22 miyon tanto ta loonsom Tantu ta consultant, ta e tipo consultantnan ki nos a busca, te esaki ta e trabounan ku nan a hasi, asina ki nos a controla, te esaki ta e uurtarief, abo mester duna nos como parlamento e informacion. Anto no kere ku pasobra SOB ta un stichting, bo ta usa e figura di stichting pa bo no bisa mi nada, pasobra mi ta puntrando bo di e stichting, mi ta puntrando abo minister kiko abo a duna E fundashon. Meskos ku mi por puntra bo, por ehemplo, An, bo a duna CMC 60 mion, kiko CMC a hasi kuné? No bin bisa mi ku m'a duna nan 60 mion, that's it. Mi tin derechi, nos frakshon di Manpen tin derechi di puntra ta unda nos sènnan ta bai. Anto, asina simple ta. Anto mi ta kere E e ta, e ta algo siudadano. usual ku SOB den pasado tambe tabata paga consulting pa pa gobierno, aba e experiencia esaki den pasado? Mi por bisa bo eerlijk mi no ta corda, le por a sosode, pero no den e escala, pasobra si, corda bon, si un cos ta subi di shete miyon bai 22 miyon, tin un subida substancial einan. Bo komprendé? Paso shete miyon, bo a pone shete miyon, dieskuater, shete miyon, bo ta pagando tres bia mas tantu. Ke men si den pasado, laga nos bisa, awor bo ta papia, mi ta kòrda gobièrnu Rhuggenaath ku mi mes tabata den, e e pakete di traha huntu ku Hulanda, mi a pèrdè su nòmber un ratu, SOB tabata Landspakket? hasi. No, promé ke esei. E E parse coho? landspakket si, pero e ta promé kuné. SOB tabata hasi, laga nos bisa, e programa management pa gobièrnu. Ken mester hasi kua trabou, ki dia mester ta kla, e ta kla kua ta interrelacioná ku otro. Esei ta un tarea, laga nos bisa, di consultancy ku ami ta akseptabel. Mi ta haña ta kai bou dje advieswerk. Ke men kontestá bo si. Den e tipo sosten ei SOB tabata duna wel degelijk. Ku den nan por ta na buska un of dos of mas consultant djafó tambe muy bien posibel. Pero e lokual ku ta e punto awor aki ta ku. No ta gewoon e sosten directo n'e gobierno, e cuestion ta cu a bini manera un di tres pia, ya, cu ta masha grandi mes y un suma cu tabata shete miyon ta bira 22.5 miyon. Anto tur hende laga nos bisa cu bo trabou, mi trabou of nos trabou como fraccion ta, parlamentarionan, dos cos, bo tin cu ta co-legislador, bo ta yuda traha ley, bo ta den proceso di ley, bo di dos tarea ta control di gobierno. Anto un dje controlnan cu bo tin cu haci ta e budget di gobierno. Ke men bo ta aproba e budget, kico e budget ta na december, durante dje aña bo tin cu wak con gobierno ta bezig ta ehecuta e budget ke ta gasta e cen. Anto e di tres punto di control den un circulo di presupuesto ta cu e ora cu Rekenkamer a traha su rapport, bo tin cu controla eigenlijk a base dje rapport di Rekenkamer ta bo di tres control bo bo bisa riba e presupuesto. Ke men akuerdo dje budget, durante ehecucion dje budget, anto na final e control di Rekenkamer bo tin cu para ketu ne, discutié den parlamento pa bo wak si bo ta aproba e cuenta anual pa gobierno si of no. Anto nos no ta bezig ta hasi koe kòrbon fin 2019, te ultimo ku nos a keur goed, e ultimo jaarrekening, pa poko dia nos a keur e goed. Ke men loke ami ke pa nos oyentenan komprondé ku komo parlamentario e ta simplemente nos tarea di hasi e preguntanan aki. Ta mi tarea di kai sinta lesa kuater rapòrt riba ontvanger. Ta mi tarea di lesa un rapòrt ku Rekenkamer a kabe manda pa nos pa nos Diskutí ku Rekenkamer e siman aki kon bo ta yega na e kuentanan anual. Mi no por bisa pasobra mi ta oposishon, mi ta keda ketu, mi no ta hasi nada òf si bo ta sostené gobièrnu, bo ta koalishon, laga gobièrnu. No, bo ta un órgano huntu, bo ta un órgano apart ku tin ku kontrolá e gobièrnu. Bo tin parlamento, bo tin gobièrnu, anto bo tin korte di hustisia. Anto kada un di nan tres mester hasi nan tareanan na drechi pa e sistema funshoná. Riba riba pregunta di nos amigu Gino riba Facebook, wie controleert de controleur? Anto kaminda ku nos hasi pregunta relashoná ku SOB aki nos a bisa kua instansha por pidi SOB un uitdraai di ultimo diesinku añanan di tur instansha, consultant o hende privá ku nan a paga riba petishon di gobièrnu, kòrda inkluí influencer, wannabe influencer i amigunan di partido. Minister Cooper a bisa ku algemene Rekenkamer por hasi esaki. Sí, antori nos mester komo parlamento nos por tuma un moshon pa Rekenkamer kontrolá SOAB. Ami ta hende masha bon i pa mi nan por kontrolá e último diesinku aña. Ablief? Enta un bèrgwensa ku nos ta yega einan? Sí, pasobra nos ta hasi hopi ko'i bergwensa, Javier. Ora nos wak den e funshonamentu demokratiko, nos ta ègt hasi hopi ko'i bergwensa. Ta bergwensa tòg ku un presidente di parlamento ta para un reunion ke no tin mag e para, anto su lider di partido ta bisti su pèchi di promé minister, ke men di e poder ehekutivo, splika bo ku el a drenta parlamento bai buska kartanan di parlamento, anto e ta bira e wes ku ta husga Ku e presidente ta tin rason, anto ku nos tur ta papia ku e kens. Ke men, mi por tin binti aña ta duna les konstitushonal, m'a skibi artikulonan riba lei konstitushonal, Professor Van Rijn ta splika e kos aki den su buki presis, señora Liberia Peters ta splika bo e kos ei, Griffier Hanze ta splika bo ku e kos ta sinta den otro. Ke men, eigenlijk e hendenan ku den e pais aki ta dediká na e leinan konstitushonal ta splika bo kon e ta, en bes di bo bisa, ok, mi hasi un fout, hala un strepi, mi ta korigié, no, e e hende, e hende mas grandi ku mester ta bezig ta korigí un hóben prometador ta dañand'e. Komprendé mi bon kiko mi ta bisando bo. Anto, esun ku ke kere ta kere, esun ku no ke kere no ta kere. E koi ta duel mi, Javier. Pasobra mi ke mira den tur partido hóbennan krese. Ta tempu ku nos aki poko poko ta kuminsá dal nos stapnan patras pa e hóbennan drenta dilanti. No ta asina, nos mester ta bon bei, nos tin ku baha ora nos ta bei, ora nos ta bon, nos por bira adviseur, nos ta konsehá e hóben, pero. E hóben tin ku bai dilanti. Anto ora e hóben hasi un kos ku no ta bon, bo tin ku lag'é outokorigí su mes. Bo no por bai splik'é ke ta hasi bon. Anto ta p'esei mi di bisa un kos ku hopi hende lo rabia, pero ta p'esei ta partido MFK eigenlijk ba haña medida general di Reino ora a para elekshon, medida general di Reino ora a no ker a laga miembro drenta Staten i awor aki e medida general pa E manera ku no ta duna oposishon òf tres miembro di parlamento e reunion manera ta reglá, e tambe ta kuminsá bai kologá den aire. Anto ta nos ta hasié. Ta bo ta hasié dor di no respetá bo sistema, anto no korigí bo mes den kuadro di outonomia, responsabilidat di pais, bo mester outokorigí bo mes. Anto bo ke ripití e historia ei ku ta bo partido kada bes tin e pone? No. Anto ami ta haña hopi jammer ku minister president ku tabata ocho aña den parlamento, kuater aña minister president, ta mal konsehá un hoben. Susi, ban spera ku ta bai tin un kambio mas lihe posibel pa nos por pasa riba e kosnan aki i sigui anto sigui den e formula korekto. Mi ta keda e ultimo punto ku nos a toka ku ta SOB, ami tambe ta keda hopi kritiko riba dje, mi ta keda vigil'é lastimamente ku nan a kanselá nan partisipashon serka e Tribuna Popular resientemente pasobra mi tabata sintá ta warda ku nan ta bini, enton ora ei nos lo baña hopi kontesta, pero ya, blijkbaar esei lo no ta e kaso den e próksimo tempunan aki. Mi ke gradisí bo inmensamente ku bo tabata huntu ku mi awe nochi, òf awe merdia pa abo, anto mas ku klaro nos ta keda den kontakto, nos ta bai sigui reunion djaweps awo. Sí, mi ta kontento ku bo ta sigui reunion. Anto, ya, ami ta bisa pueblo, abo si tin kalke pregunta ku bo ke mira pa nos hasi, just app mi, nos ta tuma bo pregunta tambe, pasobra ta asina e un ta sostene otro, pasobra e lokualnan ku nos ke sa ta gewoon integridat di nos sistema kon minister ta garantis'é, i esei a keda un pregunta grandi habrí. Si nan, si nan no haña e pregunta ora si se kabo, mi tin un amigu Gino ku ta hasi nan pa nan. Bon. Susi, Se danki, manda te nan despues. pa mi. Bon, chao. Bon. Sí. Shona, si tabata señora Susi Camila Römer ku ta parlamentario pa Manpin, un programa hopi kontenido awe trobe, hopi bon konstruktivo, nos a siña hopi. Mi ta bolbe bis'é trobe, segun mi sa ke di ocho òf di nuebe bia, foi 2021 mi ta bisa, mi tin gana di mira atrobe komo minister. Esun ku ke rabia ku mi ta bisa kos, ke rabia numa, zundra numa, ski bo ke. Ami ta kontento semper bai ku mi por entrevist'é, pasobra nos ta siña for di dje, anto mi ta kue tene lokual ku mi tin mester hinka den e lachi ku ami ta kana kuné, modo ku mi por krese na konosementu. Nan mi gradisí tur hende ku a sigui e programa awe, mañana mi inda shetor ami ku MC Quentin ta atrobe den e programa Vroege Vogels, aki na Hulanda, normalmente dje bo kaminda bai trabou, nos ta kombersá ku otro, dialogá ku otro, enjoy e meinta trempan. E dianan ki ta friu, anto mañan ta djaras, no, djamars, mañan mi tin un programa spesial, nos ta bai papia ku Ashley Thompson, sa ku bosnan konosé e kabayero ku tin e proyekto di DNA Story, E ta papia hopi riba esnan ku ke bin Hulanda, konta e kosnan real den Hulanda. Ora ke e ta den presentashon na Boneiru, mañan ku djis un programa sumamente interesante. Si bo tin yu ku ta pensa e bin Hulanda, si bo tin famianan ku ta pensa bin biba òf studia Hulanda, kon ke sea, wak e programa aki mañan. Konsehá nan pa wak e tambe pa asina nos por, osea, konsientisá nos hendenan. Enton no semper bai E pensamentu di Hulanda tin hopi but, Hulanda tin hopi kiko, pero mi ke papia tambe riba e kosnan bon, e posibilidatnan ku tin akinan na Hulanda. Ke mi mañan ku Dios ke, mi ta ferwagt abo tei huntu ku mi den programa akinan mañan anochi ocho or di Hulanda, tres or di Kòrsou riba plataforma Entrevista ku. Banda di esei, djaweps Spectrum di mes ora bòltu, dus nan a hala tambe bini nuebe or djanochi na Hulanda akinan nuebe or Tin Spectrum dje djaweps, anto djabierne tin programa Kaya na Hulanda. Bo a tende kos ku mi ta zona aki den paso kushina start paso kon nan pa mukis ta bai sigui wòrdu prepará aki banda nan de ora nan djanochi aki. Eishonan danki, te mañan ku Dios ke. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos mishon y nos vision. Entrevista cu. Politica, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu. Boko.